Ambuye akhale nanu. Mawa mthenga oyera monga adalembera Mateyo oyera. Tiwerenga uthenga oyera wa Mateyo mutu wake wa 17 kuyambira ndime yoyamba mpaka ndime yake ya 9. Patapita masiku 6 Yesu adatenga Petro, Yakobo ndi Yohane, m'bale wa Yakoboyo, nakwera nawo ku phiri lalitali kwa okha. Tsono maonekedwe a Yesu adasinthika iwo akuona. Nkhope yake idawala ngati dzuwa, ndipo zovala zake zidachita kuti mbee kuyera. Nthawi yomweyo ophunzira aja adaona Mose ndi Eliya akulankhula naye. Petro adauza Yesu kuti, Ambuye, n'kwabwino kuti ife tili nawo pano. Ngati mukufuna, ndimanga misasa 3 pano, wina wanu, wina wa Mose, wina wa Eliya. Akulankhula choncho kudadza mtambo wowala nuwaphimba. Mu mtambomo mudamveka mawu akuti, uyu ndiye mwana wanga amene ndimakonda, ndipo ndimakondwera naye kwambiri, muzimvera. Ophunzira aja atamva zimenezi adachita mantha kwambiri nadzigwetsa chafufumimba. Koma Yesu adabwera nawakhudza nkunena kuti, dzukani musachite mantha. Iwo aja poweramuka adangoona kuti palibe munthu winanso koma Yesu yekha. Pamene ankatsika phiri lija, Yesu adawalamula kuti, zimene mwaona m'masomphenyazi musakauze wina aliyense mpaka mwana wa munthu atauka kwa akufa. Mthenga wa Ambuye. Ambuye, n'kwabwino kuti ife tili nawo pano. Akutero Simoni Petro. Ifenso tsiku la lero tikufuna kuti mawu amenewa akhale athu. Timuuze Ambuye, Ambuye n'kwabwino kuti ifeyo tili nanu limodzi. Ambuye n'kwabwino kuti ife tikucheza nanu. Ambuye n'kwabwino kuti ife tikuyenda nanu. N'kwabwino Ambuye kuti ineyo moyo wanga ndadzipereka kukutumikirani. Ndadzipereka kukhala pafupi nanu. Ndadzipereka kuchita kufuna kwanu. Ambuye Yesu tsiku la lero anaonetsa pamaso pa ophunzira ake zonena kunena kuti iyeyo pamene akulankhula zakumwamba sakungozilankhula chabe ayi. Komanso pamene anawuza ophunzira ake kunena kuti sindinabwere kuzathetsa malamulo a Mose, koma ndabwera kuzakwaniritsa kuti malamulowo afike pake penipeni. Pamene iye adasandulika pa phiri paja, aneneri anabwera kuzapangira umboni za ntchito yake. Mose ndi Eliya akuchitira umboni kugwirizanitsa zakumwamba ndi zapansi pano. Pamene iwo amene adachoka pansi pano kubwerera kwa Atate akuonetsa ukulu wa Mulungu potizindikiritsa kunena kuti Ambuye Yesu sanali wokha ayi. Ambuye Yesu sanali wokha ayi. Ndipo popitilira kuonetsa kuti Ambuye Yesu sanali wokha, kumwamba kunamveka mawu, uyu ndiye mwana wanga amene ndimakondwera naye, amene ndimamukonda, muzimumvera iye. Mulungu Atate nayenso pa tsikuli adalankhula. Ndipo chomwe akupanga Ambuye Yesu kuli ngati tinene mwachitsanzo anthu tikamaonera mafilimu, filimu imayamba kaye ndi zoyitanira malonda kuti muone kuti kodi filimuyo ndiyokoma motani. Aja amene timati materas. Akachoka materazi ndiye mabwera filimu yeniyeni tsopano. Ambuye Yesu pa tsiku ili pa phiripa limodzi ndi ophunzira ake anachita ngati akuwaonetsa materazi azimene iyeyo amakhala akuwauza za ufumu wakumwamba. Ndipo Simoni Petulo akuona kuti nkwabwino kuti iwowo tsopano amange misasa itatu, wina wa Ambuye Yesu, wina wa Mose, wina wa Eliya. Ophunzira wanso adalipo atatu. Ndipo mawu a Petulo akutiphunzitsa ifeyo kukhala ndi chikhulupiriro choona, chikhulupiriro cholimba, kuti oyenda ndi Ambuye sangasowe kanthu. Abale anthu atu anali pa phiri. Ku phiri kumakhala zambiri, kumakhala mphepo, ku phiri dzuwa limamenyanso likati liwale limawala mopweteka muja. Ku phiri kumakhala zinthu zosiyanasiyana zoopsa. Simoni Petulo, Yakobo ndi Yohane iwowa sakuziganizira okhatu, chifukwa tikanakhala ngati ndifeyo anthu a tsiku la lero tikanawuza Ambuye kuti, Ambuye, nkwabwino kuti ife tili nawo pano, mutilole timange misasa 4, umodzi wanga ineyo monga Petulo, umodzi wanga ineyo monga Yohane, umodzi wanga ineyo monga Yakobo. Inu ndi mabigi awiri anzanu abwerawa tikumangira msasa wanu umodzi. Tikanapanga choncho Ambuye Yesu, chifukwa chiphunzitso chomwe timakhala nacho pa dziko lapansi nchokuti uyambe kaye wadzikonda wekha. Timayenda ndi mawu aja amene anthu anamkuwira Ambuye Yesu pa mtanda paja, zipulumutse wekha. Nzomwe zikumaoneka masiku ano ndizi tikuziona pakati pa abale athu andale. Akafuna kudya amangodya okhaokha. Ku parliament malipiro amangodzikwezera. Koma mboma munotu sikuti kapena ogwira ntchito da ku parliament okha, ayi, tinogwira ntchito ochuluka. Kuli gulu limodzi la anthu lomwe limazunzika koposa mdziko muno, aphunzitsi, amene kuti munthu apezeke kuti iye wafika pokhala ministala, kuti munthu apezeke kuti wafika pokhala director ku ofesi ina yake, kuti munthu apezeke kuti wafika pokhala kaya udindo wanji, popanda mphunzitsi amene amuyambira ku Nazare, popanda mphunzitsi amene amuyambira ku standard 1 2 3 4 5, popanda mphunzitsi amene amphunzitsa ku sekondari, munthu uyu pa udindo waukulu sakadakhalapo. Kwa maphunzitsi athu amamvetsa chisoni, zowalipira zake zonyenyeka. Chonsecho iwo ndi amene akukonza tsogolo la dziko lino, koma timawanyoza. Maiko azinzathu, maka ku America, ngati kuli gulu limodzi la anthu lomwe limalandira bwino ndalama ndi aphunzitsi, chifukwa ndi amene akupanga foundation ya moyo wa munthu kuti dzikolo likhale ndi atsogoleri abwino. Koma ife kuno kwathu akamakamba zokweza malipiro amakuziganizira okha ku parliamentiko. Ndalama zomwe zimayeneranso kupita m'maboma zimakathiranso m'manja mwa ma MP. Ndalama za Village Development Fund amayendesa momwe kuti ayendesa a DC, zimakhala m'manja mwanda ma MP, moti MP amusiyire kansala amazipaniranso yekha. Koma akakhala m'parliament monso, ulendo uliwonse umene akulowa m'parliamentimo amalandira allowance, ndalama ya chakudya, ndalama ya malo ogonera, komanso chokhalira pa mpando m'parliamentimo. Zikadutsa zaka zingapo amati, ayi, ndalama zikuchepa, mutikwezere malipiro, ndalama zikuchepa, mutikwezere malipiro. Koma chonsecho ogwira ntchito mdziko muno ndi ambirimbiri. Tikungoyendera zipulumutse wekha. Tikanakhala kuti tinali ifeyo Simoni, Yakobo ndi Yohane, ndithudi Ambuye Yesu ndi azinzawowa sitikanazona kuti timange misasa itatu pano, wina wanu, wina wa Mose, wina Eliya. Sitikanapanga zimenezo ayi, koma tikanamangira iwo wawo umodzi, ifeso nafeso aliyense wake umodziumodzi, tizitakasuka bwino, tizimva bwino kukoma moyo wathu. Ndi izi mboma mwathu palibe chikuyendapo. Pakati pakuti anapanga contract ya fetereza kaya chani, Kenako anthu atayamba kuwatsutsa, contract ija ayidula kuti sizichitikanso. M'malo mwake kampani yomwe kuti inalandira contract iyo yasuma tsopano kuti boma la Malawi liyilipire mabiliyoni ambirimbiri amene boma la Malawi likuyenera kulipira anthu amenewa. Ndalama mdziko muno zimangotuluka, zimangotuluka ndalama. Abale athu andalewa nkumangosangalala, ife amphawi amene timawapatsa iwowa mphamvu zokhala pa udindo nkumangovutika, nkumangolira. Ndi izi pakadali pano m'misikamu tikakagula chimanga chikumakhala chowawa, tikudya chimanga chowawa anthu m'manyumbamo. Ukavutika kugula chimanga cho 40 pini, thumba la 50 kg 40,000 kwacha. Kupita kuchigayo kuti kapena mwina mwake ndikokere ndingopanga mgayiwa thumba loseli, kungopanga mgayiwa pita nawo kunyumba kukalira nawo usokanika kutafuna ufa ukuwawa. Dziko lomwe tikuyendali, pamene amene ankabwerawo ankati ndi apulumutsi athu otikonda, otisamalira, akutifunira zabwino. Ndipo ndikumamva chisoni kuti achilima amene atipangitsa anthu ufe kupepera, kupusa, kuti tinene kuti ayi DPP achabe, koma tiyeni anthu atachotsemo muno, angokhala chete. Kulankhula kwake kwena kuti akufinyika, akuzunzika, koma kulikonse kula president akumakhala mbali pawopa. Koma zolankhula zake anthu timene kuti achilima kuta iyayi sakulankhula futi, akufinyidwa, akuzunzika, koma daily a president akati ayenda akukhala nawo limodzi, ofinyika, ozunzika. Nzachisoni. Dziko lino mmene silimayenda bwino, zinthu mmene sizimayenda bwino, amalankhula nkumanena kuti akuluakulu iyayi, tiyeni zizisinthe, tiyeni zitisinthe, tiyeni zitisinthe, tiyeni zitisinthe. Adalankhula kunena kuti DPP ikuononga mafuta, ikungokweza mtengo, iwo akalowa mboma mafuta sazakweza, azasisa mtengo. Ndipo tikuyamikadi kuti mafuta awo anatsika mtengo, moti pano ukati ukapeze ukumakhala pa filling station mpaka tsiku kutherapo pa filling station ipo kukachezera kufunafuna mafuta. Dizilo mdziko osapezeka, petulo mdziko osapezeka, koma nkanaona kuti ena wakuononga kungokweza mafuta, kwa mafuta amapezeka. Iwo amene amati mafuta azatsisawo, nthawi yawo mafuta sakupezeka. Ukapita filling station kuchita kugubira, kumavutika. Mukakhala mmudzi ngati muno, ndi amati mafuta wakangosowa ikumafika mpaka na 3500 pa lita, 4000 kwacha pa lita tikugula ndithu mafuta. Dziko lomwe ankati likhala lokoma, dziko labwino. Simoni Petulo pamene akuwauza Ambuye kuti, "Ambuye, nkwabwino kuti ife tili nawo pano," anaona ubwino wa Mulungu, anaona kukoma kwa Mulungu. Koma ife sindikudziwa, kapena mwina inuyo mutaonera kuti nkwabwino kuti ine ndine Mmalawi, koma ineyo tsiku lalero sindingatere kuti nkwabwino kuti ndine Mmalawi. Masiku apitawa kwagwidwa anthu ku Zambia akutulutsidwa mdziko muno kupita ku maiko ena. Ena anakwezedwa mu chigalimoto chonyamula mafuta, muchithankala, analimo mwina 100 kapenanso kupitirira, amene agwira ndikuwatulutsa muchithankalamo. Ndipo munthu wina amene amajambula anthuwa amaveka kuti kandi wa ku Zambia, amationa anthu Amalawi akuthawa atu, Malawi sili bwino, Chakwera akuazunza anthu ku Malawi, onani mpaka na Malawi kulowa mchigalimoto cha mafuta kuti atuluke mdziko mwawo. Zomvetsa chisoni, nzomvetsa chisoni. Chonsecho tinkazionera kuti tikupita ku Kanani, komatu nkutheka kuti ife abale anzanga umbuli ndiwo munatipweteka, chifukwa Baibulo sitimalikonda kuliwerenga. Tikanakhala timadziwa kuwerenga Baibulo, tikanadziwa kunena kuti ana a Israele ulendo wawo wopita ku Kenani adayenda zaka 40, ndipo pa zaka 40 pa mchipululu ana a Israele amalira ndi njala, kusowa zakudya, kusowa madzi okumwa. Ife tinatengeka nazo kuti ayi, koma amenewa atisamalira, tiye nawoni tichoke ku Igupto tizipita ku Kanani. Lero ndi izi, thumba la chimanga tikugula 40,000, tili ku Kanani. Tiyenda ndithu zaka 40 zolira mchipululu kuti tikafike ku nthaka yolonjezedwayo. Tiyembekezere kuti mpaka tachimanga tichigwa 60,000 mthumba. Uno ndi mwezi wanji? August, eh? Ndati ndi September, October, November, December, January, February. Kofika kumene kuku thumba la chimanga ndithu 60 70 lizakhala litafika. Koma kodi anthufe tiyang'ana kuti tilowera kuti? Nda Malawi ndife opepera, chifukwa chakuti pano ena mwa ife tikupeza mwayi, boma likumatigayira chimanga. Tizapeza kuonera kuti nthawi yovota tikuwavoteranso anthu akapolo ake omwewa. Chifukwa chakuti chani? Tidzagulitsa ufulu wathu ndi thumba la chimanga. Koma odzavoteranso anthu awawa, abale anzanga, tinene zoona, amene ndi otembereredwa, chifukwa anthu awa sitikuyenanso kuwapatsanso mwayi. Atinamiza. Ndipo likanakhala kuti linali banja la mu mpingo uno wa Chikatolika, tikananena kuti basi akhoti wa mpingo abwere, banja alimasule, layenda pabodza. Sakramenti palibepo apa, tanamizanapo yapa. Kwa moyo wathu anthufe timangotengeka ndi zazii. Simoni Petulo sanatengeke ndi zazii ayi, adaona ulemerero wa Mulungu ndipo akumuuza Ambuye, nkwabwino kuti ife tili nawo pano. Ifenso abale anzanga timuuza Ambuye, nkwabwino ife tili nawo pano, mutilola Ambuye tikhazikike mwa inu. Kumwamba kunamveka mawu, uyu ndiye mwana wanga amene ndimamkonda, mwa iye ndimakondwera naye, muzimumvera iye. Ophunzira ake atamva mawuwa anachita mantha ndipo anagwetsa nkhope zawo pansi, adagona chafufumimba. Nchifukwa chani ophunzira Ambuye Yesu atangomva mawu akuchokera kumwamba adagona chafufumimba? Tikamawerenga Baibulo, Chipangano Chakale chimatiwuza kunena kuti aliyense oona Mulungu adzamwalira, adzafa. Ndipo ophunzira Ambuye Yesu, iwo okhala Ayuda, mawuwa amadziwa. Choncho atangomva kuti kukumveka mawu kuchokera kumwamba, anadzota kuyankhula ni Mulungu, ife sitikuyenera kumuona, tikangoona nkhope ya Mulungu tidzafa. Anagwa pansi kuzichepetsa, kufuna kuonetsa kugonja kwawo pamaso pa Mulungu. Ifenso abale anzanga, tiye tipemphere kwa Ambuye, tionetse kugonja kwathu pamaso pa Mulungu, tilire kwa Atate, tintulire nkhawa zathu, tintule Malawiyu m'manja mwa Ambuye, ndipo timuuze Ambuye, Ambuye chonde masulani Malawi, timasuleni mdziko mwathu muno, tichotsereni nkhanza zathu, tichotsereni mavuto amene akutiphinja. Kwacha ndi ikungogwa mphamvu mwezi ndi mwezi. Mwezi watha anayichotsa mphamvu, mwezi uno tangoyamba ayigwetsa mphamvu. Mphekesera zikumveka kuti akufuna mpaka naitafika pa 15%, akuyigwetsa mphamvuzo, koma azingonyosola pang'ono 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 mpakana afike pamene akufunapo. Tikatero katundu adzingokwera mtengo, ndipo tiyembekezere ndithu zowawa mdziko muno, chifukwa katunduyu satsika mtengo. Koma moyo wathu tidalira Ambuye, tinkhulupirire Yesu Khristu, tidzipereke kwa iye ndi kumafunafuna nkhope yake yachifundo pa moyo wathu nthawi zonse, kuti iyeyo akwaniritse kutichitira ifeyo kufuna kwake tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen.